Гьале гьадин хъвалеб буго, нижер росулъ буго хабалалъ рукъги, квен гьабизе бакӀги, кваназе бакӀги. Гьедин бугони хабалалъ кваназе бегьилищ? Щал чагӀи кваназе? Кинал чагӀи кваназе? Щиб гьабизе жамагӀат кваназе кколеб? Рокъос щай кваназе кколеб? ШаригӀаталъул хӀукму букӀунищ? Ракъун рукӀунищ? Ракъураб заман букӀунищ? Рокъо кванай жо гьечӀого букӀунищ? Нилъер умумул заманалъ нужеда лъалеб батила, 16 сон барал балугълъиялда чи гуну мажгиталда жаниги виччалареб. Мажгиталда чедги гьанги кьолеб букӀун буго, мискинаб заман букӀун. Жакъа дуца кьеха чед, лъимералъухъе кодобе, тӀаде бахъухъе чӀван нилъеца кьола гьудуба къазабун, гьани къазабун. Дун хӀажат вугищ, имахӀо, дуца кьураб гьанал кесекалъеги, гьагӀоялъул тарелкаялъеги, чадиги? Жакъа гъоб жоялъе хӀажат гьечӀищ? Дица абухъе, гъов чиясул паризаяб какги, гъов чиясул паризаяб кӀалги, гъов чиясул байтуманги, гъов чиясул кафаратги, гъов чиясул гъолда релълъараб цогидабги, хадуб жакъа мажгитги, мадрасаги, нухалги гьабулеб жоги. Гьагъаб жо хобалалъ кванай, хоб бухъараб къоялъ сакварал чагӀи ругони гьагъаб бакӀалда гьагъал чагӀи садакъа букӀине бегьилаха. ХутӀараб къоялъ хӀайванги хъун, зикри балеб бугилан абун, хобалалъ жоги кьун гьагъаб жо дида шаригӀат хӀукму бихьулароха. Хобалазда жани гьабизе карагьатабги бутӀа гьечӀолъи. Хобалаз жани гьабизе карагьатабги буго. ХӀажатав чи вуго, доб заманалъ гъоб гьабулеб букӀун буго, гӀадамал ракъараб заман букӀун. ГӀадамал гъолъие хӀажаталги рукӀун. Гьикъулеб бугунани, жакъа гьагъаб жо исрафлъунги, гьагъадинаб жо гӀадатлъунги рикӀкӀунеб нилъер СагӀид афандиясги букӀарабго, нилъ хӀажат гьечӀелъухъо, садакъа кьола хӀажатав чиясе. Садакъаги босула хӀажатав чияс. Дун жакъа чи хвараб бакӀалда кьураб гамаялде, чурпил гамаялде дун хӀажат вугищ, вац? ГьечӀеб мехалъ гъоб жо, жакъа дир, дун холев вуго, вац, гӀолохъанчи, щуго лъимерги нахъе тун. Дир лъималаз какги тун, кӀалги ккун, дун гӀурусалъе гъурущ балазе витӀулев, дир инсул бугеб магӀишатги жамагӀаталъ кваназабулев, гьеб битӀараб бугищ, вац? ХабатӀай хъун уцалгун. Гъоб кӀиго-лъабго ос дир кьунани, дун росулъ вукӀинехъин вуго, лъимал-хъизамалда аскӀоги какги базехъин вуго, кӀали кквезехъин вуго. Дун гъурущ балазе Россия сверизе дунги витӀун, дир инсул уцал жамагӀаталъе хъун битӀараб гьечӀо, вац, гьеб жо. Дун гьеб жо рази гьечӀо, вац. Гьеб шаригӀат гуро, вац. Аллагьас тавфикъ кьеги гӀадатал рикӀкӀад гьаризе. Авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдаги, нилъеда цере ругел вализабаздаги, устарзабаздаги, цере рукӀараздаги абуралда нилъ рилълъине Аллагьас тавфикъ кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.